Me pēhea tēnā e hāngai ki tāne koro nei ora farmer? Koia i mōhio he rangatahi ia, i te mārama ia ki tēnei. Whakarongo mai. Aba, he mea anō ko te, ko te aura. Te aura. No hea ana tēnā hakaua e ora ke? Ka, A, U, R, A, aura. Ora. Oh, hey, mārama ana tēnei. Kupu Pākehā tēnā mai rānō. Ah. Te ora, ko te, ko te wairua tērā o tētahi mea, ne? Ah. Nā, ko tētahi āpitihanga ki tēnā, ki ana rātou, oh, he aura farmer koe. Mm. He aura farmer. He... He tangata kaha ki te whakaputa i ngā Vibes? Papai? Me pēhea tēnā e hāngai ki tāne koro nei ora farmer? Koia i mōhio he rangatahi ia, i te mārama ia ki tēnei. Whakarongo mai. Puta to hāwhe rangatahi.